udongo lwendaba eStudio 9 kukomkhulu le-SABC Auckland Park naze ziphambili. There are still areas of the country I agree and admit here and accept that don't have water. Umphathiswa wezamanzi nogutyulo uPhemi Majortina ubongoze abemi beli ukuba bawaphatha amanzi njengento enqabileyo. Inegesi nayo basikhuphulela kodwa umosha imali ngabe uthatha le mali sokwazi ukuthi sehlisele ugesi. Umbutho weDemocratic Alliance ufuna impendulo kwinkampani enkingisha umbane Eskom ngetyala lephulo lokwakha lezindlu le-840 yezigidi zerandi nezingekagqitywa ngasekusile Power Station eMalahleni eMpumalanga. Umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos uthembile iqela lakhe ukuba liza kwenza imbali lizibekele indawo kwitumente ye-Africa Cup of Nations isihlandlo sesibini zilandelelana. Botani mzikantu siziphekile sazibonda ngokulilixa lokuba sizophule singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Umphathiswa wezamanzi nogutyulo uPhemi Majortina ubongoze abemi beli ukuba bawaphatha amanzi njengento enqabileyo ngaloo ndlela bawasebenzise ngobunono. Umphathiswa ebethethe ePalamente ngemeko yengxaki yamanzi. Umphathiswa Majortina ubongoza umasipala ukuba bangalali buhlayo balungise iziseko zophuhliso zamanzi ukunciphisa ukucontsisa kwamanzi okwenza ilahleko yawo. Uqhube wathi ukucutha ukuchitheka kwamanzi kufuna ilima kuquka nenzame ezifana nokufakwa kwempompo ezintsha. uMajortina uthi noko amanzi awanqabanga kweli. There are still areas of the country I agree and admit here and accept that don't have water access. While access to a basic level of water services has improved, but there are still people without water. DWS is prioritizing projects which address the remaining access backlogs for funding from the regional water bulk infrastructure as well as from WISIC. A drop of water counts. Those receiving water, user pay must be implemented. Let us all use water sparingly. This is a precious resource that must be conserved. Imimandla eliqela yeli kuquka isixeko esimbaxa saseGauteng ebekwe kwakho ukuthanaba ngokuba ngavalwa amanzi kwiminyaka embalwa edlule eMakhanda eMpuma Koloni naseKapa bebenokiselwa imini kwakusithiwa zingoma nko impompo zamanzi. Umbutho weDemocratic Alliance ufuna impendulo kwinkampani enkingisha umbane iEskom ngephulo lokwakhiwa kwezindlu le-840 yezigidi zerandi nezingekagqitywa ngasekusile Power Station eMalahleni eMpumalanga. Iphulo lophuhliso construction of the Wills Residential laqalwa ngo-2013 kodwa emva kweminyaka emithandathu eliphulo lisame ngxi. iDA ifuna ukwazi ukuba kutheni ezi zindlu zingekanikwa iintsapho ezingathathi ntweni. Eliphulo lokwakha izindlu alisakhathalelekanga. Ezi flats zakhelwa abasebenzi bakwa-Eskom kodwa emva kweminyaka emine kwayekwa ukwakhiwa ziflats ezingaphaya kwama330 ezihleli zithe bhe nezingagqitywanga ukwakhiwa. Ezi zindlu zinamagumbi amane ukulala kwakunye namagumbi amabini angasese. Esi sakhiwo siyabhodloka neefestile ziyophuka kwaye nezixhobo zokwakha zishiywe zingakhathalelekanga. iDA imentla ke ifuna kwenziwe uphando kuze kufumaneke impendulo emva kokuba uEskom wathembisa ukunikisa ngezi flats kwiintsapho ezingathathi ntweni ngo-2021. Eskom then abandoned the project in 2021 and it's been standing empty ever since. They said to the Portfolio Committee on Public Enterprises in the 6th Parliament that they were going to hand this over to the National Department of Housing. That hasn't happened. iDA ixhalabile ngelithi le nkampani enkinkisha umbane isafuna ukonyusa amaxabiso ombane kulo nyaka uzayo emva kwale nkcitho. Zibuhlungu inhliziyo zabo badingayo xa bebukele ezi zindlu ziphela phambi kwabo kwaye kunjalo nje iphondo laseMpumalanga lelinye lamaphondo alambathayo kwindawo zokufihla intloko. Negesi nayo basikhuphulela kodwa umosha imali ngabe uthatha le mali sokwazi ukuthi sehlisele ugesi. Inhlupheko ingaphezulu sinabogogo abadala lapha abebangathola ukuthi bangasizakala even khona lapha lokho kwenzakalayo sikubona thina as i-waste.
Iziko le-SABC lizamile ke ukufumana impendulo kwa-Eskom kodwa zawela phantsi iinzame zokwenza oko. Abahlali base-Osborne kwaBhaca eMpuma Koloni banyanzelisa impendulo njengephulo elishiywe lingagqitywanga kwilali yabo. Ibhlorhe kwakumele ukuba yakhiwe ngo-2013 kodwa abahlali batyhola ngelithi umakhi wasebenza iinyanga ezintathu kuphela wanyamalala. Kwakumele ukuba inxulumanisa ilali incedisane nabafundi bafikelele lula kwizikolo zabo nokuhamba kwabahlali kube lula. Aba bahlali bafuna urhulumente afezekise isithembiso awasenzayo ngexesha ekwakuqala le projekthi. Bathi impilo zabo zisesichengeni ingakumbi xa isina. Into endiqala ukuyazi kurhulumente i-1 ii-audits bazenza kanjani xa kuzokhutshwa imali kuzoma lento for so many years. Number 2 umasipala lento ikwi-IDP bekufanele ubana lento xa irekhodwa kuthiwa on progress or unfinished uthulekile nje imani page ayisithi all the time. Aba bahlali bakwathi iyabaxhalabisa le meko kuba ichaphazela ikamva labantwana. Isikolo asimanejeki kakuhle ngenxa yale blorho eyayekwa esithubeni. Zizinto ke ezizawuthoba izinga lemfundo kwi-area yethu le blorho engade igqitywe ukwenzela abantwana siqiniseke ngokufunda kwabo. Xa kunethile ke kunyanzeleke ukuba siwele entla kwamangcoba sihambe sofikelela kwibridge engezantsi kuyo sokwazi ukuwela nakhona akululanga kunzima ngoba khona udaka. Xa silexe ixesha kunyanzeleke ukuba singene emanzini ngaphakathi abanye bamka nencwadi abanye bamke namanzi kuye kunyanzeleke ukuba kwathina siphinde sibuyele emva sibancede. Isebe lezendlela ephondweni lithi liza kwenza uphando ngalomba. Sizamile ukuphengulula incwadi sifuna ukujonga uba imali ibibekele bucala neyathi yasetyenziswa kweli phulo lingazange ligqitywe kunzima ukufumana ezo nkcukacha. Enye ingxaki ezinkulu ke sijongene nazo kukuba abo bantu babeqeshiwe ngelo xesha sele balishiya isebe. Kodwa sizibophelele uba sizawukhe sibonisane nomasipala ukuzama ukukhangela isisombululo esisiso kule ngxaki ngoba inyaniso kukuba iyadingeka ibhlorho lena ebantwini so kufuneka ilungisiwe phantsi kwazo naziphi imeko. Abahlali bathi ayoprojekthi yokuqala le ukuyekwa ingagqitywanga kwilali zabo. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC kwaBhaca. Iqela labantu abahlala eDeep Drift ngaphandle kwaseBhilabhile eLimpopo batyhole umnikazi wefama ngokubagxotha ngokungekho mthethweni. Aba bahlali neentsapho zabo oko babehlala kule fama iminyaka engaphaya kwelikhulu. Maria Majapolo neminyaka engama-83 wazalelwa wakhulela kule fama ngo-1945. Abazali bakhe baphile basweleka futhi bangcwatyelwa kule fama. Le fama ithe yathengwa yaba nomnikazi wayo omtsha kulo nyaka kweyekhala ukutsho ngoJulayi. uMajapolo uthi inkali ixinge etyeni ngesaquphe sesinyanzeliso salo mfama mtsha ukuba ebakhupha kumhlaba wale fama. Uthi oku kuyithwaxe ngokumandla imo yabo yentlalo. Our problem started when the new farmer said we should leave this place. We have nowhere we can go. Where are we going to go from here? We can't go and stay in the streets. Our livestock is dying. We don't have anywhere where they can graze. Lo gama isebe lenguqu yezomhlaba lithi abahlali abakwazi ukugxothwa nanjengoko bekhuselwa ngumgaqo-nkqubo we-Land Tenure Act wango-1997. Icandelo lesine lalo mgaqo-nkqubo unyanzelisa umnini womhlaba ukuba alungiselele enye indawo yokuhlala efanelekileyo yaba bahlali phambi kokubagxotha. A letter was written and forwarded to the legal representatives of the landowners to inform them that the department does not object to the relocation of the affected families on condition that the landowner provides alternative dwelling on an area identified as secure with access to drinking water. Ukanti ke umnini wefama uyalele ngamagqwetha wakhe ukuba uluntu oluhlala kule fama luphume luphele nanjengoko luzinze ngaphandle kwemvume. Kunjalo nje ukwathema basingisele ngaphaya kwamasango wefama nkqu nemfuyo yabo nanjengoko befuna ukugcina inyathi kule fama.
Sinamkele kwakhona sihlabele mgama umphathiswa wezothutho uBarbara Chris nenhloko yezemisebenzi Transnet uSolilo Tswala babhengeze intshukumo eziliqela zendlela elula yokusebenza kwizibuko laseKapa okuquka ukuthengwa kwezixhobo ezintsha amaqithiqithi kubasebenzi nendlela ephuculweyo yokubeka indawo yeeloli ngelokuthibaza ingxinano. Imingeni kweli zibuko inefuthe elimandla kwimveliso ethunyelwa phesheya ngokukodwa yezolimo kule minyaka imbalwa idlulileyo. Ukusebenza kwizibuko laseKapa bekuthityazwa zingxaki ezifana nezixhobo ezidala nezike zephuke. Oku bekuchana ngokodwa imveliso yezolimo kuba iyabola isalinde ukuthunyelwa phesheya. Ingxaki enkulu kuba imveliso yezolimo yeli ekumyingo we-55% ithunyelwa phesheya kusetyenziswa elizibuko laseKapa. Njengoko kuqala ixesha lesivuno seziqhamo ababandekanyekayo kuquka urhulumente, iTransnet nabavelisi banethemba lokuba kuza kusebenzeka kakuhle ngoku. Since the last season, this port has acquired 75 new pieces of equipment. And this new equipment is helping us with the stacking of containers, with the loading and unloading of ships. We have also worked on a new booking system for trucks. Xa lithelekiswa namanye amazibuko ehlabathi, eli zibuko aliqhubanga kakuhle kumazibuko ayi-405 kuluhlu lokusebenza kwamazibuko kunyaka ophelileyo. iTransnet ibhinqa omfutshane izama ukuphucula ukusebenza kweli zibuko. Equipment will start arriving next year. In fact, some has arrived already. The haulers, at 45 of them that have arrived. The RTGs and the cranes will arrive next year, and we should start seeing a much, a leap in performance when you put in new equipment. Kwenye icala boshishino lweziqhamo banethemba lesivuno esincumisayo. Umongameli waseMelika uJoe Biden uza kuhlangana nomongameli onyuliweyo uDonald Trump eWhite House ngomso nanjengoko luqhuba ngamandla utshintsho ukusuka kulawulo lweDemocrats ukuya ezandleni zeRepublicans. uTrump umoyise eca usekela mongameli uKamala Harris kunyulo lweveki ephelileyo. Nanjengoko iWhite House nendlu yengwevu zikhuselwe, iRepublicans zinezitulo ezine xa kungoku ukuphumelela ngobuninzi. Kambe ke ali-18 amaqela aseza kubizwa, kodwa ukukhusela indlu yowiso-mthetho nobongameli kungabonwa njengokungafunwa kwaphela kweDemocrats kulo mjikelo. Harris and Democrats around the country spent about 80% of their time talking about abortion rights. But the one, that mattered the most was inflation and the economy to American voters. Kananjalo ingcali nabahlalutyi baphefumle ngokulahlekelwa kukaHarris. She came really close. And I think it should be noted that, it's a large task. It's a huge task to put together a national campaign in that short a period of time. She was an unknown quantity compared to Donald Trump. Lo gama eminye imingeni equka isini nobuhlanga inganempembelelo emandla kwiziphumo. We're going to have to wait to see and factor in how things like racial resentment and perceptions of sexism are going to sort of correlate with a person's likelihood of voting for Trump or for Harris in this election. Ukanti ke ngempumelelo yakhe uTrump kolunyulo ingxelo zivakalisa ukuba igqwetha belichongelwe ukuphanda ngaye liza kwavala amatyala weDOJ obugulukudu ngakuye phambi kokuba athabathe isihlalo seofisi yolawulo kunyaka ozayo. Lo gama ijaji yaseManhattan iza kugweba kule veki ngokuphathelene nobuqhophololo bokufumbathisa imali oboyanyaniswa noTrump okanye irhoxise elityala ngokwenkuselo ebhekiswa kwabasemagunyeni. Ngoku masithitsi ixada kumagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi esiziqale kumandla kafayayo kumbindi mpuma. Zingaphezu kwama-80 iintolo ezibhodla umlilo ezithunyelwe kwaSirayeli zicothuka eLebanon zadala umbhodamo kumandla wabapokoto zifumileyo iKiryat Arba.
Umkhosi wakwa-Israel unqwalile ukuba sezingaphezu kwama200 intolomlilo ezithunyelwe liqela lophuma silwe iHezbollah ezinze eLebanon nelala ngengubenye neHamas. Waqu eChina ebingumboniso ongaqhelekanga kuchambazwa ngenqelontaka yomkhosi iJ35A emajukujukwini esibhakabhaka. Lo mboniso ubuzinyaswe zinkumanda zomkhosi namagosa karhulumente. Qakatha qelele kwisiqithi iHaiti. Inqwelomoya inkampani Spirit Airlines idutyulwe ngezulu lezandla kwisixeko iPort-au-Prince kodwa ngeenceba zikaMdali ibhuncile yaya kuchopha kubumelwane eDominican Republic. Indlu zakuzo yaseMelika izinqumamise zonke inqwelomoya zelilizwe ngenxa yokoyikisela ukhuseleko kumandla kugquba kuwo uqhoqhozwano lwamaqela onqevu. Xa siqwela ingqokoqo, inkulumbuso yamaTaliyane uGiorgia Meloni uphumeze umthetho oza kuxhorha ushishino lwentsangu kweli lizwe. Uthi ngumnqa ukuba urhulumente agxambukele kweli shishini kuba uninzi lwabantu luza kuphelelwa sisonka ngelixa oosomashishini beza kunyanzeleka bathenge umthunzi wenkukhu kumazwe ngaphandle. Intsangu ingene nzulu kushishino lokwenza ukutya, umqhaphu, izinto zokuthambisa, kuquka nabo bayitshisayo, ide kuwe, ide kum, ide phantsi. Qongqololo. Umbutho oququzelela umdyarho wembaleki Comrades Marathon Association uthe thaca esidlangalaleni iinkcukacha zomdyarho olandelayo nojongwe ngabomvu zimbaleki zaseMzantsi Afrika nakwihlabathi liphela. Ngoku samkela umnumzana Celi Inkosi Makhoba olilungu lebhodi lombutho weComrades Marathon ukusikrobisa kulo mdyarho. Mnumzana Makhoba siyakwamkela. Uququzelelwe yintoni umxholo walo mdyarho othi isikompilo more than a race? Ibingelele kuwebhele uququzelwe into yobana siye sathumela kwizimbaleki nakubantu bonke bephela jikelele basithumelele imicabango yabo bathumela ke abantu into yeslogan ukuthi ingase ithini mabethumela sasibheka ukuthi kahle kahle abantu abaningi lapha bacinga ngalomjaho nje, so it's not just a race akuyona nje umjaho kuphela kodwa uyisikompilo kubo ngoba besibe nomklomelo noma ke ama-hampers besibanikeza wona. Sasibheka kahle kahle baningi abantu abacinga ngawo it's not just a race but isikompilo. Mnumzana Makhoba, ingaba zamkelwe njani indaba zokuphehlelelwa kweComrades ngamagqala lomdyarho kuquka nembaleki jikelele? Zamukele kahle kakhulu zijabulile ngoba ubonile ukuba bathi themba masibavulela within insuku ezimbini bese kuye kwangenelela izimbaleki eziya ku-900. Kubona ke indlela esikuthokozela ngayo ukuba siye sasihoya ukuthi impela banamava amakhulu kulo mjaho. Ingaba zilungiselelwe njani imbaleki zasezilalini ezingenabo ubuxhakaxhaka be-internet ukuze nazo zikwazi ukubhalisa? Nazo azishiyanga ngaphandle, ziyakwazi siwavuleliwe lokho asikubiza ukuthi ngama-walk-ins abaphinda balethe izinto zabo khona lapha e-ofisi beze balekelelwe. Abanye basemakhaya bayakwazi ukuthi bafonele e-ofisi, aba-ofisi bazobalekelela khona besebenzisa izingcingo zabo, imitsalo bezomane betsala imnxeba khona apha e-ofisi babalekelele abantwana. Ingaba ithini inkqubo ye-CMA yokuzama ukufikelela kwimidyarho yokuzibekela indawo nokuxhobisa imbaleki ngaphambi kwale ngxikela yomdyarho? Ngokunjalo nalapho futhi sisazophinde bahambele imjaho i-team yethu apha e-CMA staff
nama-volunteers azahambela imijaho ngokwahlukahlukana kumaphondo ahlukahlukeneyo aphinde ayoncedisa izimbaleki ezifuna uncedo ngokunjalo baphinde bazibonakalise uba sikhona sibancedisa ngayo yonke indlela sobancedisa ngakhona. Okokugqibela Mnumzana Makhoba, zithini izicwangciso zembaleki ezitsala nzima ukufikelela kwixabiso lokungenela lo mdyarho? Sizihlelele izimbaleki ezintsala nzima ngokuba siye sabeka imali elapha ku-1.5 million ukuthi sibalekele sibaxhase ngendlela sobenzela u-50% yokwesikubiza nge-relief fund underprivileged runners. So ke bayagcwalisa nje mangabe behola imali engaphansi ka-13,000 ngonyaka bagcwalisa imininingwane yabo bathumele apha application bese sayibheka bese siyabalekelela sibaxhase ngo-50% ngendlela khokha kuphela yena 600 then u-600 uqhamuka kuthina njenge-Community Marathon Association. Sibambe ngazibini kuwe Mnumzana Makhoba. Umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos ulithembile iqela lakhe ukuba liza kwenza imbali lizibekele indawo kwitumente yeAfrica Cup of Nations isihlandlo sesibini zilandelelana. Eliqela lesizwe lidinga amanqaku amabini kwamathandathu elinokuwafumana kwimidlalo emibini yokulungela iAFCON neUganda kunye neSouth Sudan ukuzibekela indawo kule tumente eMorocco kulo nyaka uzayo. iBafana Bafana iwuqale kakuhle unyaka ngokufikelela kwi-semifinals ze-AFCON ityeli lokuqala kwiminyaka eqabeleyo ku-20. Iqela lesizwe likwindawo yesibini emva kwe-Uganda ku-Group K linamanqaku asibhozo. Lidinga nje isibini samanqaku kwimidlalo emibini neUganda kunye neSouth Sudan ukuzibethelela kwitumente. Bonakalise kuphucuka iBafana sukela oko yaqalisa uxhuzula imikhala lenzelelwane yaseBelgium. Kanti kuzibekela indawo kwi-AFCON kubukeka kusenzeka kwakho njengokuba ibingamantsintsi ngaphambili. uBruce uthi bafuna ukubhala intwanana yembali ngokungena kwi-AFCON izihlandlo ezibini zilandelelana bagqibe unyaka ngesitayela. Can also write a little bit history by qualifying 2 times in a row. I think it's I don't know a long time ago, but it should be a nice achievement, and we can end the fantastic 2024 year on a good way. Khange idlale kakuhle ncam ke iBafana neUganda ngoSeptember, kodwa abambana ngamanqaku amabini lamaqela. Kunjalo lithembile iqela lakhe umqeqeshi ukuba liza kudlula ngempumelelo ngakwi-Cranes of Uganda eKampala ngoLwesihlanu. It should be a little shame for us if we don't qualify for AFCON, honestly. We have the quality, we are a bronze medal. Indlela lithembe ngayo iqela lakhe uBruce uthi athi kenje alazibekela indawo kwi-AFCON uza kugoduka phela emehlweni. If we can't win, okay, Uganda, but not against at home against South Sudan. I tell you, I take immediately the flight and you will see me never back again. Bonke abadlali abakhwetyweyo kwiqela baye bagaleleka inkampini ngaphandle kukaSiyabonga Ngezana ozinze eRomania noLuke Leroux oseSweden. Baza kuzibandakanya neqela ngoLwesibini xa lilibangise eUganda. Sithi xa kuloo ndawo nto zakuthi hlangabezana ugxa bethu beniphakela indaba ngecala emva kwentsimbi yesihlanu ngolwimi lweSwati. Siyabuya nathi ngentsimbi yesixhenxe. Kamnandi nto zakuthi.